Awn ayat ha lawm sin Qur'an, parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayat ini na panghimati ha manga tiyap-tiyap piyapandari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bat ha supaya in manga sila amu in nagguwalal, wayruun kamatay nila, atawa kan di' sila abutan na sin kamatay. So, ha ayat ini pamulansangi katu'taniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parman niya, أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Parman ini manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, matampal, matarrang, malanu', masawa. So, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisan pa kamu hawnu-hawnu binaybayan, أينما تكونوا. Ha, bisan pa kitaniyu ini amu in nagbabayin ha taas ayan. Awn dayn ha manga manusiya' bihaun in nagbabay na atawa kan nagpipikil na in magpaawn sila bay ha guwa' sin dunya. Ha, awn dayn ha manga manusiya' bihaun. Awn dayn ha manga manusiya' isab yari nagbabay ha babaw sin gumi, ha babaw sin lupa'. Naghihinang na sin bay nila ha babaw sin lupa'. Dayn ha sabab yadtu, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, أينما تكونوا يدرككم الموت. Bisan pa kamu, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawnu-hawnu binaybayan, hawnu-hawnu kamu hula', hawnu-hawnu kamu tampat magbay, يدرككم الموت. Na abutan da kamu sin malaikatul maut. Abutan da kamu sin kamatay niyu. Unu in sugpat sin ayat, ولو كنتم في بروج مشيدة. Ay, iban bisan pa kamu hawnu, bisan pa kamu nagtatapuk, nagbabay ha putti sin basi, ha lungag sin basi, abutan da kamu sin kamatay. Allahu Akbar. Wayruun sarapat. Bisan pa in manusiya' yan, yadtu na nagbabay ha guwa' sin dunya. ولو كنتم في بروج مشيدة. Allahu Akbar. Abutan da sila, manga kataw-taymanghuran namu' ha agama Islam, sin kamatay. Abutan da sila sin malaikatul maut. Amu in manangsu' nyawa liyan. Wayruun sarapat, ثم إليه ترجعون, in mahuli niya magbalik da kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, إنا لله وإنا إليه راجعون. Sabunnal tuud in kitaniyu ini dayn ha hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, in mahuli niya magbalik da kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bihadtu in kiyaawnan sin kitaniyu di ha babaw sin dunya. Maghuna-huli sadja. Na, bihadtu ummat al-Islam. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in nasabbut taniyu ha duun. أينما تكونوا يدرككم الموت. Bisan pa in manusiya' yan yadtu ha subangan, ha sadlupan, ha satan, wayruun sarapat, abutan da sila ini katan sin malaikatul maut. Allah.